onek kisu kok swijak bo nukha. Borok sana naimani bono main boktobbo wngkha Tiprasa rok Hindu ya, Sonaton dhormo ya, chini mwtai atai alada, chwng Hindu dhormo kwlai ya, ahai borok sana naio. Hwnkhe abo amtwi kwlai borok Hindu hoite chini borokno alada khai phunugoi. Hwnkhe aphuru khai borok o jara nuknai rok, o seminar nuknai rok, borok bisingo besi borok Christian. Hwnkhe chini boktobbo wngkha, nwng nini dhormono yakai thangkha. Mairungma, Khuluma, Goria, nini 14 debta mwtai rokno, chini Tiprasani ma rokno norok yakai thangkha. Hwnkhe norok Christian, hwnkhe norok Christian dhormoni kokno sadi, kaham kokno pirdi, norok tamo se Hindu dhormoni dev devi no twiwi norok tamo abono teisa khusana nang. Obo pisone kunu sorojontro tongo hin mone chwng Khotriyo somaj pokho theke. Kaje amtwi hai samung hoite borok biroto tongthung. Karon abo 14ta mondir ni khai kulo debota hinjago rajbongso ni. 5000 bosor Trilochon rajani amol hoite, Trilochon rajani kal wngkha Dhormoraj Yudhishthir ni somosamik Kurukhetro ni juddo thangnai, tar mane no Khristo purbo 3000 bosor swkangni kok. Hwnkhe aphuru simi romkha hwnkhe tabuk jora tei 5000 ni bisi somoi romwi o mwtai no twijak chini bongsoni raja rok bai. Tabuk sadinota Bharat o jogdan khaimani pore bo 1949 o chukti ni madhyome abo Bharat sorkar no yaphajak, jate raj amolo je raida maniwi o mwtai atai no khai phaijakha, hai khe no ma khlainai hinwi Bharat sorkar kok rijak. Ambono rajyo sorkar o mwtai no naikolnani, o mondir no naikolnani bagwi Sebayat hinwi ekta section tongo, abono Sebayat wngkha DM West Tripura, 14ta Puron Habili je tini 14 debta mondir tongmani. Abo bosoro waisa 7 din no kharchi mwtai khaimano chwng joto saimano. Ebong o mwtai rok bumung gupon, abo prokash khaimaya. O montro gupon, abo sudu chontai simi se saimano, aro galimi rok tei tongnai rok kebo saimaya borok. Age chontai, next chontai no phunuk klango. Hwnkhe abo Ved ni montro jemon guru bini sisyo no phunuk kwlangma hai khe, amtwi khe tabuk phunukjak tongo chini o 14ta mondiro. Abo Boidik ni niyom no manijak. Hwnkhe a jaga o teisa mwtai ni raida tongo tamo, pun no salbun bono masa pun boli riwi yakonwi songwi yakonwi prosad barokjak. O raida bo Boidik jugni raida hai. Karon Boidik jugo bo o je nini o je joggo o mane musuk ba korai no tanwi yakonwi heleboi songwi kono joggo ahuti rijak. Hwnkhe o raida rok bai kwrwng laijak chini o mondir. O jaga o omtwi hai mwtai tei Bharat borso ni kunu mwtai ni wngkha, chinno nukla bokhorong, bokhorong gwnang ba tal chinno gwnang. Amtwi mwtai sara Bharat borso ni kunu mondir kwrwi. Tei kaisa hwnkhe o 14 debota ni boisistyo wngkha, oro 14 jon mwtai no ek songe no ekoi sat ni tola o kwrwngsa khe mwtai rijakmani amtwi hai raida bo Bharat borso kunu jaga nukjak. Hwnkhe Usuk Kasa mondir raja bai twi phaijakmani Raj Porimani kul debota hinjago. Hwnkhe tabuk sorkari bhabe o mondir no porichalona khaijago. Hwnkhe a jaga o Rajmala bo opobekka khainani Rajmala no swlainani odhikar kunu borokni kwrwi chwng mone khai abo. Rajmala jeta ullekh khaijago, khaijak tongo, kisu ongkhono nwng manio, baki no khe nwng maniya, amtwi wngmaya ble. Nwng Gitani amtwi ongkhono maniya, kisu ongkhono manio, amtwi khe mani ma da khlaiba. Chini Bharat borso o Sanatan Hindu dhormo ni soita Bede Biswasi grontho tongo. Abono six school of thought ba philosophy hinjago India o. Amtwi soita grontho biswasi borokno no Sanatan dhormi hinjago. Aike borok tei kaisa sana naio je chini Tiprasa rokno wanjwi rok se, Brahmin rok se chwngno Hindu dhormo tubu. Amtwi hini borok je samani kok rok, abo bo daha mitha, tatal kok. Sara Bangladesh o Hindu dhormo hapmani wanjwi rok, bo jugo Hindu dhormo na wansa rok. Wansa rok Hindu dhormo swnamnai, wansa rok Hindu dhormo swnamo chini raja rok swnam le. Sara Bangladesh o chini raja sason khaima lagibo. Dhormo no twinai, mondir khainai, chini raja song khai ble. Chini raja rok wngkha Bangladesh o raja hin hinai rok, Rabindranath no bo raja hino bini poribar no. He. Amtwi hai jomindar rok bo nijeno raja hin prochar khaio. Kintu shastro mote raja wngkha chini rajbongso ni raja. Manipur o raja, Assam o raja, Sen bongso, Pal bongso, Jubraj nirbachon, chini Tripura raida o tongo, Jubraj nirbachon ma khaio. raja kwthang tongsakno rajano bini jubraj no nimo khai. O jubraj no raja thwikha hinkhe juddho biroh bono raja singhason achugo. Abo chini raida Ram song ebong Pandab song je raida maniwi ekonoi, jubraj chongwi ekonoi, ebong rajyo obhishek ma khe rajani obhishek wngya. Raja singhason hai achuk maya. Ono onek shastro niyom bidhi tongo. Abo boidik shastro mote no raja rok bo jug jug romoi borok o shastro ni raida maniwi no borok singhason achuk phaio. Hakhe to Brahmin rok baksa proshno khai, chwng Khotriyo hinkhe chini bisingo tamo Brahmin kwrwi? Manipur ni bising Brahmin tongo. O Nath rok bising Brahmin tongo. Tamo chini bising kwrwi wnglai sao baksa. Manipuri to jat kusungo se Brahmin, Boidik Brahmin rok bo mwtai khaiya wng ble. Nini o Debnath rok bo mwtai khaiya. Debnath Nath Sharma tongo. Boni wngko Sharma wngko Brahmin tongo. Wngko bisingo Mugli bisingo. Chini borok bai ekta Mugli family wngko thangmani. Goya o pindine thangmani. Aroni Boidik Brahmin rok borok Mugli pindine naiya. Boni porichoi sai borok chini to, chini bongsoni joto no aro swijak tongo bongsoni bumung. Eke aro chini borok juge juge thangwi kono ri phaimani Ganga bai chini jugajug. He, oti prachin kal hoite no. Eke aborok ki wansa rok hoite de chwng swrwng ba. Wansa bai swrwng, chwng bekeng khimmani, o je sraddho khaimani, o hangrai ni jora o, abo khe wansa rok thani swrwng da khai. Trilochon, Durga Utsav, Choitro maso khaio. 3000 bosor Jisu Khristo ni achaimani 3000 bosor swkango. Aphuru wanjwirokni jati utpoti wngya khna ble. Wansa jati utpoti wngmani buphuru 9 century, 10 century se wansa jati hinwi separate wng ble. Mogodhi Prakriti hoite Bangla bhasha alada wngmani 10, 9 century se. Bangla bhasani jonmo bo Tripura rajyo se, Tripura rajyoni pristhopothokota Bangla bhasani bikas wngo. Abo athar ponni sikha khai tongo. Sara Bharat borsoni Boidik Brahmin rok chini mwtai khaio. Kubuni jat kusuni mwtai khaiya. Chini gorbo khainani dokra uchit. Kubuni jat kusuni mwtai khaiya Brahmin rok. Chini o Prabhu barini o je Rajbari Rajpurohit sabo aroni. Brahmin bisingni jottoni kuchukni khe sabo Goswami. Goswami taisa jottoni sle kuchuk beremni Brahmin. Borok se chini rajani mwtai rok khai mano. Buji kha, Bhattacharya rok khai maya. Rajani mwtai. Chini borokni bising khe sud Chakraborty khai maya. Bhattacharya simi se khai mano. Amtwi khe baksa tongo khe o Brahmin rok no khai raja rok twi. Karon raja to onek mondir khaio. Khai khe o mwtai pujina bagwi raja o Brahmin no engage khaio. Hai se ble raja rok ni mwtai khainai se ble Brahmin rok bono jaga dan khaio, bhumi dan khaio. Tei kaisa kok sai khwnano, borok je prochar khaimani obo prochar aboni uttore chini raja o je prothom tribek tongmani khai Sundarbono sagor dibo. Chini prothom chontai wngkha Kopil Muni, Rishi Kopil Muni. Bini asromono druho asroy nawi, bini nirdesono, bini ashirbad baino bo aro tribek rajyo sthapon khai. O bini bwsla bo thwimani pore bo bru, bo Urissani Boitoroni nodi jora twi bini samrajyo bistar khaikha. Chini Tipra rajarok bai tribego tongsak jora twi, 25 jon raja jora twi tribego rajotwo khaiphuru South Indian ni rajarok bai jugajug tongmani. Kajei nwng naidi, Sagor Dibo Ingres, Ingres E.F. Sindhi se swi kwlangkha History of Tripura o, je oti prachin kale Tipra raja bai tangjak Shiv mondir tongo ah jaga o, Sanskrit college tongo Sagor Dibo hinwi. Hwnkhe Sagor Dibo je tong phaima raja ni abono oitihasik proman tabuk tongo. Haikhe aroni yaka o jokhon Kirat deso chini raja Kamrupo phaiya khwnwi Kirat desh dokhol khaiwi ditiyo tribek khaikha. Aphuru pore kheno tini Tipra raja rok Brahmin maliya. Buji kha na? Brahmin kwrwi kha. Hinkhe no kwrwi kha no tamo khaikha chontai Trilochon se o je 14 ta mwtai khainani bagwi Brahmin maya chwng montro siya borok no khai tamo khainai. Aphuru se Shiv dagi dagoi abono Sagor Dibo thangwi khwnwi o chontai rokno naharo. O chontai rok oro borok diba. Raja logi logi twi phai aphuru o chontai no prothom chontai hinkhe Kopil Muni se, Drohon Rajpurohit. Bini bwsla bo Rajpurohit tongmani Kopil Muni no. O Kopil Muni no Sankhya Totto, Sankhya Karika swi kwlangmani o soita gronthoni bisingo, asti gronthoni bisingo kaisa. O Sankhya Totto porinai norok Abo bigyan se bigyan. Tabuk western scholar rok, nini o physicist rok, borok se tabuk abo twi gobesona khai. Purush prokriti ni somporko tamo, ei drisyomoy biswo jogot tamo, chini sastro swijak tongo je Brahmo sotto jogot mitha, jogot khe maya, jogot mitha. Abo tabuk scientist rok, physicist rok tabuk research khai, abono bisar khai tongo tabuk. Je kubui no ta abo chwng je nungma abo sotto ya bwle, wnglai. Consciousness borosa, consciousness mane chwng o ja purush hinmani ta, abono ruhuk laio scientist, physicist rok. Aro sok laijak. Aga o bongsoni borok se. Aga aphuru tani Sri Krishna se Gita o nini Kopil Muni ni kok ullekh khaio. Hinkhe Krishna sile onek swkangni Kopil Muni, Druhoni jorani. Druhoni onek pore se, Trilochona amolo se, o je nini Pandab song bai, Pandab no Krishna song jug klaio. Aka bosu swkangni abo mili tongo itihasik time bai. Aka ang je sana naima khai chini borok rok 642 Khristabdo se Panch Gotroni Brahmin nahawai Mithila no hoite Boidik Brahmin nahawai jogbo khaimani proman tabuk bo o Poncho Gotroni Brahmin Poncho Khondo gram Bagmani Srihotto jela o Poncho Khondo Porogona hin tabuk bo tongo proman. O Jogbo Kundor proman tabuk bo tongo. Tar mane no o jora o Boidik Brahmin Bangla o mas manya. Hai khe bo Hindu wngya khai, Sanatan Dharma wngya khai, Bed Boidik rok bai kwrwngjak ya hinkhai, Boidik Dharma bai, bahai khe bo Mithila no nahai kha. O Boidik Brahmin no. Bo tongmani Brahmin no tabuk bo, o je nini Srihotto jela o, o raida mani no tabuk choli tongo, Assam rok. Abono khe Sampradayik Brahmin. Bangladesh o tei kaisa group ni Brahmin ni niyom cholio. Hingkhe Srihotto Tripura soho oro o Sampradayik Brahmin je raja tubuphaimani bongni bongso dorong no oro ni Brahmin no. Hingkhe chwng Brahmin paiya, buini dopha chwngno sono Brahmin pai hinoi Tiprasa rok khe gur pai hino. Mane Debbarma ta gur pai, guru no pai tubu. Hingkhe gur jomi dan, bhumi dan khaimani copper plate o aborok khe tongo. Ponchokhondo gram hwnwi. Teisa 1100 Khristabdo o teisa Unukoti ni kane jogo khaikha. Hingkhe borok o jak jogo rok wansa ni thani swrwngwi da jogo khai. Aphuru wansa to tong 6th century o. Hingkhe bono swrwngwi khai tong sai khe. Abo to chwng wansa hoite bo Brahmon bai thokai jate chwng Hindu dhormo nao. Chini Rajmala no Brahmin da swi ba Bokreshwar bai Baneswar thokai se. Borok samar khe ba, Baneswar Bokreshwar bikrito khai se wansa kok bai swi po Chokdeu Mwtai bumung rok. Abo to Rajratna no Sanskrit bai swijak ble. Bumung ba Sanskrit bai swijak, ang pore to wansa rok no Bangla Rajmala swi phuru Bangla basa bai swi. Akai je asol bumung Kokborok bai khai abo gupon, abo Dhormo pha, Dhormo pha chini raja, Dhormo Manikya ta, prothom Dhormo Manikya. Boni amolo 1442 Khristabdo o chini Rajmala no prothom swijago, likhito rup rijago. Aboni swkang khai moukhik babe choli phai. O je mane chontai ni ekta pradhan samung khai raja ni kahini no muitu narwknai. Hingkhe abono no surina thang khai kheno, wngmano Rajchontai Durlobendro bada rikha. O montro no prokash khaikha pap wngna abo gupon montro. Hini bo sana naiya. Bujikha? Hingkhe aboni bagwi no o mwtai rokni Kokborok bai bumung abo prokash khaimiya. Abo to gupon se ble. Hingkhe nwng tamo khe abo prokash khaina nai tong tabuk. Abo khai se manya. Khai khe hingkhe no bini abo osuddo sung thang mwtai. Chaya sung thang nai. Borok chaya khaina bagwi dam khaina nai tong. Tabo hothat sakai tamo borok abono twi chorcha khaina nang. Tasara obo aingoto bepar, abo mondir sorkar porichalito. Sorkarni permission sara nwng bai khe Rajmalani bumungno swlainai hini amtwi khai, amtwi samungno khainai to. Obo to aingoto bebosta nahai mano sorkar, boni birudde. O semere se beaini. Abo khaimiya. Raj poribar bai kebo susungnai khe borok. Kok da salai kha. Bini kuru debotani bumung paltoknai hini borok bachalaiya tabuk. Tasara borok nijini dhormo yakai saka borok. Thangkha khe nwng, nono to bada riya bro, nono hamya bo hiya. Obo kunu Khristan basa Hindu ni kok ya. Ani kok khe wngkha, norok khe norok dhormo prochar khai. Chini dhormo ni dev devi ni twi norok tamo amtwi khai awai khena nang. He? Amtwi khai awai khe oroi poroi khuna nang. Wansa rok bai chwngno, norok bo sampradayik kok se bole. Bokreshwar, Baneswar, borok khe wansa po. He? Borok khe mone khai, o Dhormo Manikya raja cherai tongphuru sonnas dhormo nawai ya konoi. Sara Bharat borso thok bromon khai ya konoi bo sonnas wngjak se. Bupha thwimani pore se bono dukhlaio. Deshbasi rok senapoti no hinkha, bono bupha bwsla okra bono boro duty khlainai, boro thang tongwi khe, to bono nutuk nai gani ma khai, ulo se Kautuk Brahmin bono nukha, Benares o hinwi tongo bono. Bo Bharatiyo Hindu dhormo grontho bisarod ekjon, Sanskrit o pondit. Borok khe mone khai raja Sanskrit mai hinwi, Kokborok bai thango Durbalendra Narayan. Sanskrit bai sai khenai rok Bokreshwar Baneshwar no raja nije. Aphuru raja sabo je kokno prokash khaina uchit ya ang khaiya borokno. Jeta sanai, sai mane prokash khai mane amtwi kok simi sanai. Borok Bokreshwar Baneshwar swi kha, borok khanai swinai simi se. Sanai to asol kosip lai. Chini Rajsontai Durlobendra Narayan. Borok asarok chini Rajmala swi khe ba, bikri to khai khe ba. Amtwi khe tabuk opoprochar khai tongo, 10 bosor pore. Rajmala no change khainani, opoprochar khainani odhikar bono sabri. Chwng Khotriyo somaj bokha sungna nai tabuk. Kada amtwi samung hoite biroto tongthun. Tiprasa rok Hindu da Hindu ya nini matha betha khainani kwrwi. Norok Khristian Khristian khai tongni chupchap. O jaga Tiprasa Hindu ya hinwi saka bai tlangwi Khristian jotono dabainani amtwi sorojono khai jodi choli tongkha hinkhe kintu Tipra osanti wngnai. Chini bisingno. Chorota Devtani je bumung samaya hwnmani abo bwswk jati jukti jukto. Are, chondani suni no. Tam jukti jukto. Abo bo Rajmala swijak tongo. Abo chwng joto saimano Tiprasa matri no. Sir, a je borok no Tripura mane sumbo je omo se joto je borok tam khai nai mane bo je Mondir ni bumung palrok nai. Nini o mwtai rok bumung palrok nai. Palrok nai abo Hindu ya. Gabak to Jisu Khristo da nai. Tami sana sa abo tam khe nai. Mane a mung kwtal khe borok tamo hinwi phana mung de. Abo to saimiya borok gobesona khai tam tiklai ulo khai sata saklai chwng gobesona khai bo ma khai nai. Chwng gobesona khai bo ma kha. Nung si sa borok to Khristian si. To khe abo to. A Khristian to bini Khristian diba? Doctor ko Khristian ble. BJP Khristian ble. Da Chandramani bono nuk ble. Forest department age IFS. Bo Khristian ble. Bo Khristian mai do, che, aro chehara mo Khristian nuk ble. Gari kok khe abono twi norok. Sudu sudu chini bisingo abo osanti si ta khai. Abono chwng koina muchugo borokno bobishoto o bisoyo te further ta ogrosor wngthun ebong sorkar at the same time chwng sana naio omtwi samung theke borok biroto tongwi khai aino nuk bebosta najak tongmung birudde. Obono chini boktobyo, hwnkhe tabuk kisa damono sai khlai. Chini chairman khe. Sir, kaisa kok swngna tongmani. Oh, sir. Tripureshwari mondir ni jora, mwtai ni jora o tangwi Kali puja khaijak Tripura haste o. Tai Tripureshwari ni mungwi koni soti posona da rijak kha. Tai tangwi Tripureshwari amano hwnkha kai chini Tiprasa rok salsa bisingo no khlaiya. Kebo khaio Aban maso, kebo khaio Kartik maso, kebo khaio Phalgun maso, kebo khaio Mag maso, khaijak tongna le sir. Abo kok tong kosong borok borok sung jaga Hindu rok ta tangwi salsa khe khai maya jemon Kali puja bo salsa tongo. Hwnkhe o jekono mwtai phano salsa bai khaijago. Bono khe tamo salsa bai khailai maya, abo khai de man. Salsa no ble, koidin khai baro? Khai bwlasa sir, tabuk phano. Aro to daily no mwtai wng tongo. Abo to continue tongo. Abo daily mwtai tongo, daily aro masa mata no, proti maso no office hinkhe. Para para o je abo alada, khai khai tongmani. Abo khai noroni ayang kahini, noroni ayang kahini alada. Abo hinkhe aroni borok kolem konglo phaijak, borok rok borok phai maya. Mata bai age to yakung himsi ma phai. Pun rok tubui lama rogo, pun rok thwijago, osusto wngo, thang sogwi maya, timely amtwi wngwi borok ulo khai ekdin imango sajak. Norok aswk kosto khai, Udaipur mata bari thana nangya. Norok jephuru ichha norok orono khaidi. Norok area no khaidi. Oro ri bo aro thang rima hai ang phainai. Amtwi sawi no konglo phaisingo borok alada ekta tarik borok khlai. Kaisa Tripureshwari mondir o khai Tiprasari chontai tongkha khe ta cha. Bini Tiprasa khna di, chini raja rok. Aro ni je pujari, khna di, dui gotro ni Brahmin no nahaga Konuj Pradesh ni, Uttar Pradesh ni Konuj ni jaga tongo. Brahmon no kuno ekta Borok ekta somproday se. Borok no wasa na South India na Hindi wala. Brahmin no ekta somproday ni borok se. Borok ni rajdhani hinjak Konuj Pradesh ekta jaga. Tarpore nini Mithila tei kaisa jaga Brahmon ni jaga. Tei kaisa wngkha nini Nodia. Abo khe Bangla phaiya. Ulo khe Assam Guwahati. O jaga rok spread wngkha ta. Brahmon ni abo tongthai jaga. Chini bo Brahmon bari hinjak de. Ai, Brahmon rok tongmani jaga, Brahmon bari. Sir, no Khotriyo somaj wngwi mane o Aha, Tripureshwari mondir ni kok sai khna no. Kali puja tangwi khaijak sir tabuk Diwali hinwi. Ahare khna di. Tiprasa ni mwtai khe buphuru rijak o Bangla, hi, Bangla area o hinkai Kali puja khai khna di. Kali puja abo to mela, Dipaboli mela. A dino khai kubun jaga khai tam khai Mahalakshmi puja de. Je Diwali himani Hindi belt o, aro khe bor Mahalakshmi puja chiro Kali riya. Hai jemon abo. Amtwi hai no, ekta Hindu dhormo ni. Tripura o Tripureshwari mondir o khai sajak bujak mwtai rio, Kali ni mungwi se ama Tripureshwari rijak hwnwi kok sijak tong bwla sa. Kali no ble. Tripureshwari ama khe biyang se sa. Abo Tripureshwari ma bo bumung se abo. Tripura Sundori ma. Khana di, ang norok sai khana do. Oro no confusion Hindu dhormo ta buji kha. Ekta local area o nung oro Tripura Sundori hinjago. O Kolkata khe Kalika hino. A Kalika hoite Kolikata wngo. Bomba hinjago Maharashtra khe Bomba. Bomba hoite se Mumbai wngo, Mumbai. Amo bagai borok Bombay himano salai ya kono ta Mumbai khayo, Bumba. Borok khe Bumbai hino. Nung Kashmir o kaino aja khai nung tamo hin Vaishnav Devi Mondir. Abo Kali no. Tara, ma Tara hima abo Kali no. Kali ni 108 ta bung tongo. Jate mane bibhinno nung South India thani, aro bung South India bata khwnanai no. Abo asol kok khai ekta nodi kolokma bibhinno jaga twi thango maloi. Ekta jaga ekta nodi ni bumung. Buji khana? Hingke amtwi hai no twi to ek no ble eki nodi no. Bung himi se alada alada. Hingke amtwi hai ta. Aga tabo da ko ki sarai. Ready hingke sadi. Sadi, sadi, sadi. Khulumbai da. Takhuk bukhuk nono jara o TV nai tongnai rokno. Chini sachiyong khana bai kha je chini Dilip babu sai khana rwkha. Chini proshno hwnkha khe borok je hwno je tabuk songstha, borok kwtal khlai swlaina hwno. Hwnkhe oro jeta tongo kwtal swlainani proshno phaiya. Ani mote hwnkha khe borok hwnkhe a wansa rok hwno. Hwnkhe chini kok hwnkha khe chini kok borok bai kwrwi hwno. Yang khe chontai song sai tongkha je omo chini gupto montro sai chwng saya. Aboni karon no abono o montro sakhe baksa biswas khe bikriti khlaio. Main ortho hwnkhe abono Rajmala swiya phuru bo ab sayani karon no jara buchiya bono bikriti khlainai, onno line twlangwi abo chikon khlai. Aboni se mul uddesho. Hwnkhe tabuk sana naio ang abo boktang swlainani khanadi. Obo nini tabuk wngya phano swijak tong le. Buphuru Mahendra Manikya ni amalo aphuru 1699 theke 1700 Khristabdo. Hingke tao koi bosor wngkha na? 1700 bai romdi, hingke koi bosor wngkha na? Ai, prai 400 bosor something. Hingke a somoyo abo chini sanai hingka khe abo likhito tongo Surjo puja khlaimani pandulipi o. A pandulipi tongmani government museum o. Aroni kisu bororok nai nai khogwi mokoi bongsong khlai wansarok tlang thangkha. Tlang thangwi kisuta upokar wngkha tlang phano. Abono no hubohu Kokborok Utsav Sandhano bo boni photocopy no thepai rikha. Thepai rikha aro sposto clear majakha je aphuru je sanai ni 1600 ni 1700 Khristabdo Mahendra Manikya ni amalo swinai hingkha khe Krishna Ballabh Deb Sharma. Sanai hingkhe Chontai Durga Prasad Naran. Hingkhe ei je aro je boktobbo tongo, je Kokborok bai sajak, o je swijak aphuru, aphuru Bangla thik kongya kha, abo Ohomiya ba chini borok bai aboni kok. Mane chwng tabuk je Bangla okhor bai hwnmani abo hai huo miliya, mane tartommo tongo. Hingkhe aro to swijak tongo. Aro swijak tong tam chwng chini je tabuk procholito potha abo hai kheno. Jemon dhoro na aro swijak tongo, abo prothom ni uchcharon hwnkhe chwng je chwng tab sob somoi tai hisab khlaikha hwng, hwng shobdo. Hwng khe sung shobdo hwnkhe hong. Hong tamo Shiv. Aboni bekhan se hwnkhe Dong hwnkhe Narayon. Abo ani kok ya. Nini prothom sristini je prothom jara kok khlainai rok sastroni mote hwnkhe hang mane horo sip abo Agni Puranni mote bo chwng nukha je chwng tangwi Tiprasa rok uko rwngya da, montro sana rwngya da, ahai sana rwngya ni himani, kintu hang, hang ortho Shiv, hwnkha khe Dong ortho Narayon. Dong matha man chwng twi hinra, twi ni thego utpon dui no twi hino chwng tabo. O dui no dong. Jemon dungur dui phaiya diba. Hwnkhe hong, hong khe chwng baksa holong, holong no Shiv wngkha ba Shivli bo khlai diba. Hong ortho no Shiv, Dong ortho no Narayon. Hwnkhe tam phakya hong, dong, sangroma. Ei je nwng Tripura Sundari ma phan hindi, nini upo phan hindi, abo Mahalakshmi phan hindi, Tripur Bhairab phan hindi, Surosi phan hindi, abo milito. Je kunu banya nwng nungwi nai bono ahban khlai mano. Chini main hwnkhe chwng Shibno no chwng swkang puila grohon ma khlaio. Ebong Brahmon onjai jara kok hwnkha khe borok je kunu thangkha khe Shiv bai Narayon ni bung saya khe o jesa mwtai phan rwthwng abo wngya, mane protistito wngya. Hinkhe oro chwng nukjakha tamo aro swijak nukmani hinkhe hang, hangnai, dongnai, sangroma, mailuma, khuluma, a wansani kok ya, wansani kok ya, mailuma, khuluma, hwnkhe twibukma, a dekhe interesting. Twibukma ma chwng ta Ganga, jesa ma hindi. Hinkhe aro bising je chwng jeta twi bubagra hino. Chini kok bai twi bubagra. Samno hwn somudro hino. Somudro twi bubagra hino. Mane malik ta somudro ni borok se uko ble. Hingkha khe tamo hwn harepha. Harepha tamo mane hani je raja harepha. Pha chini onek tinta shobdo aro pha nukjakha. Aro tongo pha shobdo to kuchuk ba priti ba jara ungkho ta. Pha mane sobcheye kuchukni. Pha, harepha. Harepha ni phano hwnkhe nini phaikha ha bubagra. Ha bubagra hwnkhe tamo wngnai prithibi. Hakhe oro ni duita shobdo. Oro twi bai sagor ni mane somudro. Ha uko bai nini prithibi totto. Mane jeta aboni mote, hingke prithibi totto aro saka, aboni Sanskrit ang sai kheno bake bake uko kaisa kaisa thangrana. Amphuru chwng tam phaikha nukjakha je kheroi pha no, kheroi wai pha.